Ez wiştayune, ez dêrizune, ez dêrice, ez wistaye. Ez îngilîzune, ez îngilîze, ez îngilîzune, ez îngilîze. Ez amerîkanizune, ez amerîkanice, ez fransize, ez fransizune. Ma fransizime, ma îngilîzime, ma fransize, ma îngilîze, ma zazayme, ma zazaye. Vurnayê, vurnayê ahe, eno vuno aste taw vacî ahene, en rêçe taw vac ahene, ahe. Şima nayirî, ene nayirî vêveng, eno vuno o, o yo. Merdim, merdim o. Şima vînenê, vurayîşê o yeno, vêveng o, merdim, namo, merdim o, mordem o. O yeno ci, no vurayîşê ahe yo. Eno vuno, no bera, vera nîyeno. Zazakîya astê taw vacî xwu nêvurneno, nêvurnîyeno. Eno adetê her, vispa her taw vacî yo. Vengin, o yo, o. No hem oho raso, hem o yo raso. Vurnî rasê, vurnî raştê. Nayrika, aya, vengin, vêvengin, çêna, keyna, munga, munga, manga. Şima vînenê a vurayîşa, nayrika, makîya. Vengin sa, saya. Vengin ko, ko yo. O yo. Va yo. Va, va yo. Nayir o. Ko, ko yo. Sere, ser o. Ser o. Yanî ser, ser o. Emser o, o yeno. Hemser o, o yeno. Eno ser o, o yeno. O, us ser o yeno. Eno vuno başın üstüne gelir, yeno. Gelir. Visêrî zafêrî, pe eya ver yenê. Şima vengin, şima yê. Ma vengin, ma yê, ma me. Ma me, yeme, ma me, ma ye, yene. Vê vengi, merdimê yenê, mordemê yenê. Yanî merdimê, mordemê. Nê vurayîşê aheyê. Na ye, yanî daxşdarê ye, îşaretê ye, yanî ye us ha şina. Vurnî nayeme venginê, mayîde venginê. Yanî îyê yenê. Îyê yenê zafêrî yo, vişêrî yo. Îyê yenê. Hîyê yenê. Îyê yenê. Îne yenê. În yanî. În yenê. Îme yenê. Îmî yenê. Ez, ti, nî vernamê verîn, vernamo verîn, vernamo diyim, eno verîm ez, eze yenê ya. Eza yenê. Tiyê yenê, yanî tiyê, tiya. Venginê, ti. Aynîya nimûne. No herûno ey a, oyî yeno. Naya nênusîyo, ama oyî ver yeno, yanî vacîyeno. Vacîno. Şima kot ra yê? Şima se ra yê? Şima ça ra yê? Şima çi ra yê? Yanî vispayî ver yenê. Şima se ra şunê? Şima se ra yenê? Şima kata? Kat ra yenê yanî. Kot ra yenê? Enoyî esto. Xarpêt, Xarpêtij, Xarpêtijî. Xarpêtici yena, nayrika. Xarpêtij yeno, nayir o. Yanî şima vonê, yanî hema Xarpêtij, yanî haye moceno yanî. Yanî taşê Xarpêtî moceno ma, yanî sifat moneno, maneno. Xarpêt nam o, Xarpêtijî yenê yanî. Hanî xususê sifatî tey esto. Xarpêt ra yê, Xarpêtat. Hanî no re a vengin re yo, vengin re yo. No re a, yanî hema a, ze a, yeta a ver yeno. Xarpêtat yanî ez cêrat yanî ez çorat yanî. Aşağıdan gelirim, yukarıdan gelen hayê namê şeşim o yanî. Suwesim o. Şeşin o yanî hayê ra. Hem a hem at. Winî raşê. Ma Erzîngan ra yîme, ma Erzîngan ra yê. Yanî wirnî taşî raşê, raştê. Dêsim ra yê, Dêsimij ê. Ma Dêsim ra yê, ma Dêsimij ê, şima Dêsim ra yê. Şima Xarpêt ra yê, ma Xarpêt ra yîme. Ma Xarpêtat de me. Ha, şima vurayîşê ahe, taw vaj ahene, ane vînîyay. Şima vînenê, no herûna ye hayî ver yena, wirnî raş, yanî hem ha raşt o, raş o, hem pe ha, hem pe ye raş o. Wirnî hayê, wirnî taşî raşt ê. Yanî xususê ahê, xususê taw vaj ahene mocenê ma, sondenê ma. Şima çimî bîya vînenê, pê çimî vînenê, pê mana vînenê, manayî bîya vînenê.